Вот такой вот смог в Сибае. Ничего не видать. Гор не видать Ирандыкских. Только крыши домов близлежащих. Вот. Ирандыкские горы покрыты дымом. Возле Красной Башкирии. Поле горит. Вот күрәһегеҙме, пожар. Тарбай яҡлары яна.